Um 7500 eru að byljast eftir maðskona skurð aðgerðum á landsbítalunum. Embætti landlæknis hefur eftirlít með helbíðisþjónustu og viðmiðið er að 80% sjúklinga komist í aðgerðina 90 daga. Aðeins tóstan á því í fjórum flokkum af 18 og síðast ári. Heimsfaraldurinn og mannekla er helst að skýri ekki ná því hver hægt gengur að fækka þeim sem býða eftir aðgerðum. Við reknum með að geta farið stíði fastarinn í, í, í byljastanna með haustinu. En hvað eru margir á bygglistuðum? Það eru núna um 7500 manns á bygglistuðum eftir ímiðskona skurðagjörðum á landsbyttina. Og í upphæfi COVID-19 2020 þá voru þetta um 3500 manns. Þannig að það hefur verið verlið fjölgun á bygglistuðum. Við erum að gera um það byggl 15.000-16.000 15 skurðagjörður á hverju árið. Heitabilgjansin geysað hefur í Evrópu undan farna daga hefur valdið því að gróðureldar geysaðar af meira aðbleið en sérst hefur lengi. Meðal annars hefur þurft að flytja á fólka og brotta af heimilum sínum bæði í Greiklandi og á Ítaliu. Á spáni hafa 700 ferkkilometra landsbrunnið í Galísíahjeraði í norðvestur hluta spánar. Það ég apgildir tveimur þriðjur hlutum af flatarmáli höfuborgasvæðisins. Við erum að registræða einn nummer af de devastasjón de af ektarjar, kannski doble

Það eru því súnak fyrirverandi fjármálaráþara og tröss utaríkisráþara sem heia nú einu vigi. Og nú geta öll þau sem eru skráði í íhaldsflokkinn tekið þátti að velja næsta leðtóflokksins í póskostningu. Það eru um 160.000 manns og niðurstöðunar verða kynntar 5. september. Boris Jónsson mætti í sinn síðasta fyrirspurnatíma í neðri málstofu Breskaþingsins í dag og kvatti með þessum orðum. Mr. Speaker, I want to thank everybody here and hasta la vista.

um 1950. Ævi skeið reynitrjáa er 60 til 80 ár. Hann er bara eins og við mannfólki bara komast á aldur. Hann var allir gróðsettur á sama tíma upp um 1950. Hann er um 70-80 ár og það er hérna bara fallandi fæti eftir það. En hvað er hægt að gera til að já, það verður ekki trjálust í vesturbænum fljótlega? Er, nú er akkura tími til þess að fara að gróðsettja árftakana sem getur sett inn núna það þurfi ekki að vera reynið tríða þetta er marga tegundar reynið tríða meiraf síðan Kópur sem fannst örmagna í Reykjavíkur höfni fyrra kvöld er allur að braggast hann er aðeins um það byrj sex vikna og dýrathjónustar Reykjavíkur stefnir á að sleppu honum aftur út í sjó Hann var rosalega illa farin hann var alveg aðframkomin að þreitu og, og hungri Hvað aldrei hafið komið fyrra? Það sem er líklegast er að Mamman hafa einfallið að losa sér við hann af, uh, rústi og hætta fæðan og það er viss svoleiðis að allu utfallið á ungum selum sem deyja út frá þessu er bara frekar hátt. Á morgun er útlöð fyrir hæga breytilega átt á landinu, það má búastu því að það verði svo litil rigning við söður stranduna í fyrramálið og svona skýjað allvíða en svo léttir nú smámsaman til þegar liðetekur á daginn og útlýtt ferir síðtegskúri í flestum landslutum. Hittin er heldur að stíga upp á við frá, frá því sem að verið hefur, þannig að búastu þið alltaf 14 stygg að hitta á hálendinu og hámark sittin getur verið 15 til 80 gráður allvíða í insveitum og þá sérstaklega á norðanverðurlandinu.